Oh Dios Altísimo, Señor de todas las naciones y de todos los caminos, vengo ante ti con el corazón humillado y profundamente conmovido por el dolor de quienes dejan su tierra en busca de vida. Mira, Señor, los pasos inciertos de los migrantes, que atraviesan desiertos, mares y largas rutas con esperanza en los ojos y miedo en el corazón. Muchos parten no por deseo, sino por necesidad, por la guerra, el hambre, la persecución o la pobreza que arranca hasta el suelo bajo sus pies. Tú, que fuiste el mismo Dios que caminó con tu pueblo en el desierto, sé ahora el compañero silencioso de quienes cruzan fronteras. Tú, que fuiste refugio para los hebreos en Egipto, libertad en Babilonia y abrigo en tierra extranjera para tu Hijo Jesús. Sé hoy refugio para cada hombre, mujer, joven o niño, que deja atrás su patria, su historia, su hogar. Señor, protege a los migrantes desde el momento en que deciden partir. Sostén los corazones rotos de quienes deben tomar decisiones impensables, dejar hijos al cuidado de familiares, vender todo lo que tienen, confiar sus vidas a personas desconocidas. Líbralos de los peligros incluso antes de salir, de las redes de trata de personas, de los engaños de explotadores, de las falsas promesas que tantos reciben. Durante los largos trayectos, Dios de amor, guarda sus cuerpos y sus almas. Protégelos del calor abrasador de los desiertos, de las aguas violentas de los mares, de las noches frías y peligrosas en caminos y montañas. Envía a tus ángeles a acampar alrededor de los que caminan sin saber si llegarán. Líbralos de los depredadores humanos, los coyotes que abusan, los traficantes que esclavizan, los que matan sin piedad, y también de los depredadores naturales, serpientes, enfermedades, tormentas, hambre. Sé tú, Señor, el agua en el desierto, el alimento en el hambre, la voz amiga en medio del miedo. Que tu Espíritu Santo sea consuelo en el cansancio, en la desesperanza, en la soledad. Tu palabra dice que eres nuestro amparo y fortaleza, nuestro pronto auxilio en las tribulaciones. Salmo 46. Y creo firmemente que incluso en los lugares más olvidados por el mundo, ahí estás tú. Protege, Padre, a quienes se encuentran en campos de refugiados, en centros de detención, en albergues improvisados. Muchos enfrentan humillaciones, incertidumbres y carencias extremas. Dales dignidad. Líbralos de la violencia interna, del hacinamiento, de las enfermedades sin atención. Mueve los corazones de las autoridades para que traten a cada persona como ser humano, no como una estadística o una amenaza. Guarda también, Señor, a los que cruzan fronteras en silencio, a quienes viven en la clandestinidad, a los que temen buscar ayuda o salir de casa. Protégelos del prejuicio, del racismo, de la xenofobia, de las leyes injustas y de las palabras que hieren más que el frío. Que no les falte tu mano poderosa, incluso cuando todas las otras puertas se cierren. Acuérdate de las niñas y niños. Oh Dios. Muchos caminan sin entender por qué dejaron su casa. Otros han perdido a sus padres en el trayecto. Algunos nacen sin patria ni documentos. Protégelos, Señor. Que no caigan en manos de abusadores, que no sufran abandono ni desamparo. Dales ángeles, humanos o celestiales, que les cuiden, les alimenten, les abracen. Que cada niño migrante crezca con esperanza, con futuro, con amor. Protege, oh Dios, a las mujeres que viajan solas, a las madres que llevan a sus hijos en brazos, a las jóvenes vulnerables ante la violencia. Guárdalas con tu poder. Líbralas de la brutalidad y del miedo constante. Sosténlas cuando las fuerzas les falten. Cúbrelas cuando nadie más lo haga. Y Señor, extiende tu cuidado también a los hombres que buscan trabajo, sustento y paz. Muchos son injustamente vistos como amenaza y enfrentan miradas de desprecio y corazones cerrados. Protégelos de la violencia, de la discriminación, de la desesperación de no poder proveer. Que
que encuentren medios justos de trabajo, que sean tratados con respeto y que mantengan viva la esperanza de reconstruir sus vidas. Padre, pedimos también por quienes, movidos por tu amor, extienden la mano a los migrantes. Protege a los voluntarios, misioneros, trabajadores sociales, profesionales de salud, religiosos y tantas personas que se colocan como puente entre el sufrimiento y la ayuda. Dales discernimiento, fuerza y compasión. Que no se cansen de hacer el bien, incluso cuando el mundo sea indiferente. Señor, sabemos que los migrantes son tus hijos amados, son parte de tu pueblo. Son como la sagrada familia de Nazaret, que huyó a Egipto para escapar de la persecución de Herodes. Así como tú acogiste a María, José y Jesús en tierra extranjera, acoge hoy a cada migrante que busca refugio, que encuentren no solo sobrevivencia, sino vida en abundancia. Por eso te pedimos, sé la nube que les cubre de día, la columna de fuego que les alumbra en la noche, como hiciste con Israel en el desierto. Sé la voz que les guía, el brazo que les defiende, el corazón que les recibe. No permitas que se sientan olvidados ni abandonados, porque tú eres el Dios que ve a los pequeños. Escucha el clamor de los oprimidos y actúa con justicia. Confiamos, Señor, que ningún paso dado en el exilio escapa de tu mirada, que ninguna lágrima derramada se pierde, que cada sufrimiento será transformado en gracia, y por eso, aún en medio del dolor, te damos gracias, porque sabemos que eres un Dios que camina con nosotros, incluso cuando todo parece perdido. En tu santo nombre suplicamos, protege a los migrantes, oh Dios de la vida. Amén. Señor, Dios de infinita ternura, hoy me acerco a ti con el corazón lleno de súplica por todos aquellos que han dejado su tierra natal y ahora viven como extranjeros en tierras lejanas. Traigo ante tu trono de misericordia el sufrimiento silencioso de tantos migrantes que llevan dentro una enorme nostalgia, un dolor que no se ve, pero que los acompaña como una sombra constante. Ellos lloran, Señor, y muchas veces lloran en soledad. Nadie lo nota, nadie pregunta, nadie comprende. Son lágrimas que corren calladas en la intimidad de los cuartos rentados, en las calles apresuradas de las grandes ciudades, en los descansos del trabajo pesado, en los baños de las fábricas, en las noches en que el sueño no llega. Son lágrimas que hablan de hogares dejados atrás, de hijos que crecieron sin abrazos, de padres que partieron sin despedidas, de fechas importantes que pasan sin familia cerca. Consuela, oh Dios, a quienes viven divididos entre dos mundos, el que dejaron y el que aún no los ha recibido plenamente. Su corazón no encuentra descanso. Se sienten extranjeros donde están, y también ya no se sienten parte del lugar que dejaron. Viven un exilio profundo, no solo geográfico, sino también emocional. Señor, ven con tu consuelo y abraza a estos hijos con tu amor. Consuela a los que enfrentan el sentimiento de culpa por haber partido. Muchos dejaron padres enfermos, esposas embarazadas, hijos pequeños, y aunque saben que buscaron una vida mejor, el corazón les duele. Duele porque no pudieron estar presentes en momentos que no volverán. Duele porque saben que hay heridas en su familia que no se cerraron. Duele porque la distancia pesa más de lo que el cuerpo soporta. Tú, que conoces lo más íntimo de cada alma, acoge ese dolor sin nombre y transfórmalo en paz. Consuela también, Señor, a quienes han perdido a alguien durante el camino. Hay hijos que vieron a sus padres desaparecer en el mar, madres que enterraron a sus hijos en el desierto, hermanos que se separaron y nunca más se reencontraron. Hay duelos sin reconocimiento, funerales sin cuerpo, despedidas que nunca se dijeron. Tú eres el Dios que llora con los que lloran. Tú comprendes el lenguaje del silencio y el dolor del vacío. Abraza esos corazones rotos con tu presencia sanadora. Acuérdate, Señor,
de quienes sufren discriminación y rechazo, que se sienten invisibles, no deseados, sospechosos, simplemente por ser extranjeros. Muchos enfrentan miradas duras, palabras crueles, actitudes que excluyen. Se sienten solos, como si el mundo los hubiera olvidado. Y algunos hasta comienzan a creer que no valen nada. Ven, oh Padre, y dile a cada uno de ellos: tú eres mi Hijo amado, tienes dignidad, eres precioso ante mis ojos. Recuérdales la identidad que nadie puede quitarles, la de ser creados a tu imagen. Consuela, Dios de bondad, a quienes ya no pueden soñar. Muchos, después de tanto sufrimiento, han perdido la esperanza. Ya no creen que la vida pueda mejorar, que algún día lograrán estabilidad, que podrán reencontrarse con su familia, que serán recibidos con justicia. Su corazón se ha cansado de esperar, y su alma vive como quien camina bajo la sombra de la noche. Sopla sobre ellos tu espíritu de vida. Reenciende en ellos la llama de la fe. Muéstrales que tu tiempo nunca falla y que tú puedes hacer florecer hasta el desierto más seco. Señor, consuela a quienes no hablan el idioma local y se sienten extranjeros incluso en el lenguaje, que no logran expresar lo que sienten, que encuentran barreras en todo, en la salud, la educación, el trabajo, la amistad, que son mal comprendidos, mal interpretados y muchas veces silenciados. Tú eres el Dios que entiende todos los idiomas, incluso los que no se pronuncian. Sé para ellos voz, traducción, puente y consuelo. Consuela también a los adultos mayores que migraron con su familia, pero viven aislados, en casas que no reconocen, en culturas que no comprenden. Muchos no salen, no se comunican, no participan. Viven como sombras dentro de los hogares. Sé el amigo que se acerca, el compañero de camino, el calor que da sentido a sus días. Que sepan que, aun lejos de su tierra natal, siguen siendo parte viva de la historia que tú escribes con amor. Señor, consuela los corazones que sufren por sentir que han perdido sus raíces, que ya no celebran sus fiestas, que ya no escuchan su música, que no comen su comida, que no hablan su lengua, que sienten que su cultura se les escapa como arena entre los dedos. Enséñales a valorar sus orígenes, a mantenerlos vivos dentro de sí y al mismo tiempo a abrirse con sabiduría a lo nuevo. Dales equilibrio y paz. Dios fiel, consuela a quienes esperan por papeles, por regularización, por respuestas de las autoridades, que viven entre trámites y esperas interminables, siempre con incertidumbre, siempre con temor, que no saben si podrán quedarse, si serán deportados, si podrán traer a sus seres queridos. La ansiedad los consume por dentro, y el futuro parece una tierra nebulosa. Sé para ellos seguridad, firmeza y abrigo. Que sepan que, incluso cuando los hombres tardan, tú no retrasas, tu voluntad es soberana, y tu tiempo es perfecto. Señor, consuela a quienes enfrentan crisis de identidad, especialmente los jóvenes migrantes que crecen entre dos culturas, que se sienten divididos entre ser de allá o de aquí, que no se sienten aceptados ni por unos ni por otros, que cargan sobre los hombros el peso de representar dos historias. Dales fuerza para ser puentes, y no muros, que descubran que no tienen que elegir entre partes de sí mismos, sino que pueden integrarlo todo con libertad. Oh Dios, tú eres Emmanuel, Dios con nosotros. Que cada migrante pueda sentir tu presencia real e íntima, incluso cuando todo a su alrededor parece ausente. Que tu consuelo no sea solo una idea, sino un alivio concreto, una paz que inunda, un amor que sana. Que sientan tu abrazo en los pequeños gestos, en la sonrisa de un vecino, en la amabilidad de un desconocido, en una palabra de aliento, en un reencuentro inesperado. Y si nosotros, que oramos por ellos, podemos ser canales de ese consuelo, entonces, úsanos, Señor. Que nuestras manos consuelen,
que nuestras palabras edifiquen, que nuestras acciones transmitan tu amor, que seamos respuesta a la oración de quien llora en silencio. Consuela, Señor, a los migrantes. Seca sus lágrimas. Sostén sus corazones. Restaura su esperanza. Señor, Dios Altísimo, nuestro refugio y fortaleza, hoy me presento ante ti para suplicar por todos tus hijos e hijas que viven la dura realidad de la migración. Te ruego con el corazón abierto que extiendas tu mano protectora sobre aquellos que enfrentan peligros en su camino, las amenazas de las travesías, la violencia de quienes explotan, el temor constante de no saber si llegarán con vida a su destino. Tú eres el mismo Dios que cuidó al pueblo de Israel en el desierto, Elá, que hizo que la nube los cubriera de día y el fuego los guiara de noche. Haz lo mismo, Señor, con los migrantes de hoy. Cúbrelos con tu nube protectora en los días abrasadores de angustia. Ilumina sus pasos en las noches oscuras del abandono. Sé refugio en el desierto del hambre, sombra en el calor de la injusticia, presencia cuando todo alrededor parece amenaza. Te clamo por aquellos que se arriesgan en rutas desconocidas, que se suben a camiones llenos, que cruzan mares en embarcaciones frágiles, que atraviesan caminos dominados por criminales, que andan por selvas peligrosas y desiertos sin compasión. Ellos caminan con miedo, pero impulsados por la esperanza. Protege cada paso, Señor. Que tus ángeles acampen alrededor de cada uno. Que ninguna trampa del mal tenga poder sobre sus vidas. Suplico por quienes caen en manos de tratantes de personas, de explotadores sin alma, de redes que los tratan como mercancía. Dios de justicia, interven con tu poder. Rompe las cadenas de la opresión. Derriba las estructuras corruptas. Libera a los cautivos, rescata a los inocentes, desarma a los violentos. Tú eres el Dios que escucha el clamor de los oprimidos. No, ignores el grito de los migrantes amenazados, violentados, silenciados. Protege a las mujeres, Señor, especialmente a aquellas que viajan solas o con sus hijos pequeños. Ellas son las más vulnerables a abusos, acosos y agresiones. Muchas sufren en silencio, cargando dolores escondidos por miedo y vergüenza. Guarda sus cuerpos, protege su dignidad, dales fortaleza y personas que las defiendan. Que encuentren en el camino aliados, no depredadores. Que sientan tu presencia como escudo invisible, como muro fuerte, como abrazo que nadie puede romper. Protege también, Señor, a las niñas y niños migrantes, corazoncitos que no eligieron partir, pero que siguen a sus padres o son enviados en busca de una vida mejor. Muchos van solos, en manos de desconocidos, por caminos donde la infancia se pierde. Líbralos de todo mal. Escóndelos bajo tus alas. Que ninguna niña ni ningún niño desaparezca. Que ninguno sea herido. Que ninguno pierda la luz de los ojos por causa del miedo. Extiende tu protección a los jóvenes migrantes, Señor, que tantas veces son confundidos con delincuentes, tratados como amenaza, rechazados por su aspecto o por su acento. Protégelos del racismo, de la brutalidad, de la represión injusta. Líbralos del camino del desánimo, del crimen, de la desesperanza. Que encuentren apoyo, oportunidades, dignidad. Que descubran en ti un Dios que los ve y los valora. Te pido por quienes viven en albergues o campamentos sobrepoblados, con poca comida, poca agua, sin privacidad ni certeza del mañana. Que en esos lugares de carencia se manifieste tu providencia, que haya respeto, compasión y justicia, que quienes sirven allí sean luz, que ninguna vida se pierda por descuido, que ninguna dignidad sea olvidada por causa del apuro o el prejuicio. Sé abrigo, Señor, para los migrantes que viven en la sombra de las grandes ciudades, trabajando en empleos mal pagados, durmiendo en lugares insalubres, siendo explotados por patrones sin escrúpulos. Muchos viven con miedo. Miedo a la policía, al jefe, a la denuncia, a la deportación.
que ningún ser humano tenga miedo de existir. Ampáralos, Señor. Que encuentren redes de apoyo, personas de buen corazón, justicia y consuelo. Que sepan que aunque no tengan papeles, jamás están sin valor ante ti. Guarda también a quienes son deportados con violencia, sin oportunidad de explicación, separados de sus familias, tratados como números o estorbos. Que, incluso en medio del dolor, sientan que tú sigues con ellos. Que sea posible el reencuentro. Que los lazos familiares no se rompan. Que la dignidad no se pierda con los documentos. Muéstrales, Señor, que ningún gobierno puede borrar tu imagen en ellos. Señor, protege las fronteras, donde se construyen muros. Construye puentes con tu amor. Donde hay armas, envía corazones compasivos. Donde hay protocolos fríos, sopla tu misericordia. Que los sistemas sean más humanos. Que las autoridades tengan sabiduría. Que la protección no sea privilegio de unos pocos, sino derecho para los más vulnerables. También te ruego protección emocional y espiritual, Señor, porque los peligros no son solo físicos, sino también del alma. El miedo constante, la ansiedad, la depresión, el trauma, la pérdida del sentido de la vida. Muchos migrantes cargan heridas que nadie ve. Sana sus emociones. Restaura el ánimo de los que se sienten vencidos. Líbralos de la soledad, del desánimo, de la idea de que tú los has abandonado. Protege, Señor, a las familias separadas por la migración. Que el corazón dividido entre países no se rompa. Que el amor resista la distancia. Que la fe mantenga viva la esperanza del reencuentro. Guarda a los hijos que se quedaron atrás. Guarda a quienes esperan. Guarda a quienes mandan lo poco que ganan, esperando que un día todo esto valga la pena. Y si en algún momento, Señor, parece que ya no hay salida, que cayó la noche para siempre, que las fuerzas se acabaron, llega con tu socorro. Como hiciste con Agar e Ismael en el desierto, abre pozos en medio de la sed. Como hiciste con Elías bajo el árbol, envía pan y agua en el cansancio. Como hiciste con tu pueblo en Egipto, trae liberación en el tiempo perfecto. Tú eres el Dios que interviene. No nos abandones. Y si nosotros, que oramos por ellos, podemos ser instrumentos de tu protección, entonces transfórmanos, Señor. Que sepamos acoger, extender la mano, denunciar la injusticia, ofrecer abrigo, compartir lo que tenemos. Que nuestra fe se convierta en acción. Que seamos parte de la respuesta a la oración de los migrantes que caminan en peligro. Protégelos, Señor. Guárdalos como la niña de tus ojos. Guíalos con seguridad. Y que, donde sea que estén, sepan que no están solos. Señor, Dios de toda la humanidad, fuente de vida y dignidad, hoy me presento ante ti con el corazón abierto y el alma llena de reverencia para suplicarte por todos los migrantes del mundo, que además de los peligros y carencias del camino, enfrentan el olvido, el prejuicio y la negación de su humanidad. Te ruego, Padre, con toda humildad, que nos concedas ojos para ver como tú ves, que ningún migrante es ajeno a tu amor, que ningún ser humano, por estar lejos de su tierra, sea tratado como invisible ante el mundo. Señor, toca el corazón de las naciones, de las autoridades, de las comunidades y de las personas comunes, para que puedan ver al migrante no como un número, no como una amenaza, no como un problema, sino como un ser humano portador de tu imagen. Tantas veces, Señor, estos hermanos y hermanas son reducidos a estereotipos, llamados ilegales, vistos como invasores, ignorados por quienes pasan, rechazados en los empleos, humillados en las fronteras, olvidados en las estadísticas. Pero tú, Señor, los conoces por su nombre. Tú conoces sus historias, sus sueños, sus heridas. Tú viste sus lágrimas en silencio, sus rodillas dobladas en las noches de incertidumbre.
sus oraciones susurradas en refugios fríos. Señor, devuélveles lo que el mundo intenta quitarles: la dignidad. La dignidad no es un privilegio, Señor, es un derecho dado por ti. Enséñanos a honrarla, a reconocerla en cada rostro migrante, que al mirarles podamos ver a tu Hijo Jesús, quien también fue migrante, refugiado en Egipto, rechazado en su tierra, acogido por corazones extranjeros, que podamos entender que la historia de la salvación está llena de hombres y mujeres que migraron buscando vida. Te pido, Señor, por reconocimiento, que los migrantes sean reconocidos como miembros legítimos de las sociedades donde ahora viven, que sus voces tengan espacio, que sus aportes sean valorados, que sus talentos no se desperdicien ni se exploten, que puedan levantar la cabeza con orgullo y decir: aquí estoy, soy alguien, valgo. Ellos no son invisibles, Señor, aunque el mundo los trate como si lo fueran. Llevan consigo saberes, culturas, lenguas, memorias. Traen en las manos el trabajo honesto, sobre sus hombros la carga de la responsabilidad y en los ojos el brillo de la esperanza. Que ya no sean silenciados, que sean escuchados en los parlamentos, en las escuelas, en las iglesias, en las calles. Que su presencia sea reconocida como bendición y no como carga. Te suplico por aquellos que, por no tener documentos, son tratados como si no tuvieran alma, por los que, por no hablar el idioma local, son ridiculizados, por los que, por su color, religión u origen, son discriminados. Señor, rompe esas barreras, derrumba los muros de la exclusión, siembra respeto donde hay desprecio, planta empatía donde hay indiferencia. Que los medios de comunicación, Señor, cuenten sus historias con verdad y compasión. Que no solo repitan titulares de miedo, sino que compartan relatos de humanidad, de valor, de esperanza. Que la sociedad sepa quiénes son los migrantes, de dónde vienen, por qué partieron, qué dejaron atrás. Que aprendamos a escuchar con el corazón y no solo con los oídos. Señor, ayuda a los migrantes a mantener viva su propia dignidad, aun cuando el mundo intenta aplastarlos. Que no olviden quiénes son, que mantengan vivas sus raíces, sus idiomas, sus tradiciones, que se sientan pertenecientes incluso en tierras extrañas, que enseñen a sus hijos el valor de la identidad, sin miedo ni vergüenza de sus orígenes, y que, al mismo tiempo, puedan integrarse, aportando a sus nuevas comunidades todo lo que son y saben. Padre, toca el corazón de las autoridades, que legislen con sabiduría y compasión, que las leyes no sean espadas que hieren, sino puentes que acogen, que reconozcan el valor de los migrantes como trabajadores, estudiantes, emprendedores, líderes, que se creen políticas públicas que promuevan la inclusión y no la marginación, que los documentos sirvan para dar acceso, no para oprimir. Señor, también te ruego por aquellos migrantes que, por vivir en la ilegalidad, enfrentan el miedo constante de ser arrestados, deportados o separados de sus familias. Que no sean tratados como criminales por simplemente buscar sobrevivir. Que encuentren caminos hacia la regularización, hacia la estabilidad, hacia la paz. Que los países logren equilibrar la seguridad con la humanidad, el orden con la justicia, la ley con el amor. Clamo por los migrantes que han perdido la fe en sí mismos, aquellos que, tras tantas humillaciones, han comenzado a creer que no valen nada. Envía, Señor, personas que les recuerden quiénes son, preciosos a tus ojos, amados desde siempre, hijos del mismo Padre. Restaura en ellos la llama de la dignidad. Dales orgullo por su lucha, fuerza para seguir, esperanza para continuar. Te pido también por las iglesias, Señor, que sean espacios de acogida, no de juicio, que abran sus puertas, sus mesas y sus corazones, que no se preocupen primero por
los documentos, sino por las almas, que se levanten en defensa de los olvidados, que sean comunidades donde el migrante sea llamado por su nombre, escuchado con atención, abrazado con respeto. Y por nosotros, Señor, que hoy oramos, enséñanos a ver con tus ojos, a ver más allá de las fronteras, más allá de las apariencias, más allá de las diferencias. Enséñanos a reconocer la dignidad donde se niega, a promover el reconocimiento donde se rechaza, a luchar por la justicia donde hay omisión. Que nuestra fe no se quede en palabras bonitas, sino que se traduzca en gestos concretos, en la forma en que tratamos al extranjero, en cómo educamos a nuestros hijos, en cómo votamos, en cómo usamos nuestra voz. Que, por medio de nosotros, los migrantes puedan sentirse vistos, escuchados y valorados. Y si algún día, Señor, nosotros mismos tenemos que migrar, por guerra, por hambre, por desastres o por persecución, que también encontremos acogida, que recibamos lo mismo que hoy pedimos para otros. Que el mundo sea, al fin, un hogar para todos, sin cercas de exclusión, sin muros de orgullo, sin filtros de odio. Señor, que cada migrante sea visto como tu hijo, que cada rostro lleve la marca de tu presencia, que cada vida sea respetada como sagrada, que ningún paso en el camino de la migración se dé sin reconocimiento y dignidad. Señor Dios, Padre de las promesas y de las nuevas mañanas, vengo a ti, con un corazón lleno de confianza para suplicarte por todos los migrantes del mundo, que caminan no solo por caminos de tierra o mar, sino también por senderos interiores, de nostalgia, cansancio y soledad. Ellos, que muchas veces partieron con un sueño, hoy llevan heridas que no se ven con los ojos, pero gritan en el alma. Por eso, Señor, te pido, dales esperanza. Esperanza que no sea una ilusión pasajera, sino una raíz firme que sostenga sus pasos incluso cuando el suelo parece romperse. Esperanza que sea luz en las noches sin abrigo, consuelo cuando no llegan cartas de casa, fuerza cuando la nostalgia se vuelve insoportable. Que cada migrante, Señor, encuentre dentro de sí el valor para seguir, aunque todo alrededor diga que debe rendirse. Tú eres el Dios que camina con tus hijos, aunque ellos no te perciban. Estuviste al lado de Agar en el desierto, escuchando el llanto del niño. Estuviste con Ruth y Noemí en tierras extranjeras, abriendo camino donde había ruina. Estuviste con tu Hijo, Jesús, en su huida a Egipto. Señor, camina hoy con cada migrante. Que sientan tu presencia silenciosa, sosteniéndolos en la travesía. ¿Cuántos han perdido todo, Señor? Casa, trabajo, familia. ¿Cuántos vieron naufragar sus proyectos, sus títulos ser rechazados, sus cuerpos enfermarse? ¿Cuántos, aunque rodeados de gente, viven aislados por el idioma, la cultura, el miedo? ¿Cuántos lloran en silencio para no preocupar a los que quedaron? ¿Cuántos piden fuerza aunque todo dentro de ellos esté quebrado? Por todos ellos, Señor, suplico, restaura los corazones rotos. Restaura los lazos familiares que la distancia dañó. Restaura la autoestima que el prejuicio destruyó. Restaura la fe que los sufrimientos sacudieron. Restaura los sueños que parecían enterrados. Tú eres el Dios de la restauración. Hiciste brotar agua de la roca. Abriste el mar. Devolviste vida al valle de huesos secos. Haz eso, Señor, en el desierto interior de cada migrante. Sostén, Señor, a los que perdieron el empleo, que no se dejen consumir por la desesperación. Abre puertas donde hay cerraduras, abre caminos donde hay bloqueos, que no les falte el pan, ni la dignidad, ni el sentido. Que encuentren personas buenas en el camino, empleadores justos, vecinos solidarios, instituciones acogedoras. Que sientan que no están solos, que, a través de manos humanas, puedan tocar tu amor divino. Te pido también por sus familias, por los hijos que quedaron atrás, por los padres que esperan noticias, por los cónyuges que lloran de nostalgia, que la distancia no destruya el amor, que haya reencuentros, que,
cuando se vuelvan a ver, puedan abrazarse no con tristeza acumulada, sino con alegría restaurada. Y si el regreso nunca es posible, que haya consuelo y paz para todos los lados de la nostalgia. Señor, tantos migrantes viven en la espera, de la regularización, de una carta, de un empleo, de un diagnóstico. Enséñales a esperar con fe. Que esa espera no se transforme en angustia, sino en oportunidad para confiar más en ti. Que sepan que el tiempo no es enemigo, sino instrumento de tu actuar. Que mientras esperan, puedan florecer, incluso en el exilio. Y cuando sean rechazados, Señor, renueva en ellos la certeza de que son amados por ti, que no se definan por lo que otros dicen, que no sientan vergüenza de su historia, que sepan que, a tus ojos, cada migrante es valioso, que ninguna humillación humana apague la gloria de ser tus hijos, que ningún documento, ni su ausencia, les quite la dignidad de portar tu imagen. Suplico, por aquellos que, en la oscuridad del dolor, piensan en rendirse, que no caigan en la desesperación, que no piensen en quitarse la vida. Envía señales, Señor, envía palabras, personas, situaciones que reaviven la luz, que ningún migrante termine su camino solo y sin esperanza, que siempre haya alguien, una mano tendida, una palabra amiga, una comunidad que acoge. Te pido también por la esperanza colectiva, que los pueblos aprendan a ver la migración no como una carga, sino como un desafío común, una oportunidad para construir sociedades más humanas, justas y plurales, que caigan los muros y se levanten puentes, que los gobernantes tengan el valor de promover políticas que restauren la dignidad de los que llegaron y de los que aún vendrán. Señor, restaura incluso la memoria de quienes migraron hace décadas y aún no han encontrado descanso, que puedan envejecer en paz, sabiendo que su camino tuvo sentido, que puedan ver en hijos y nietos el fruto de su valentía, que sus historias no se borren, sino que sean honradas como testimonio de fe y resistencia. Y finalmente, Señor, restaura, en todos nosotros, migrantes o no, la capacidad de soñar. Porque quien sueña no muere, porque quien sueña planta semillas, incluso en suelo árido, porque quien sueña cree que el dolor no es la última palabra, que la esperanza no sea solo supervivencia, sino vida plena. Que cada migrante pueda, un día, mirar atrás y decir, valió la pena. Tú eres el Dios que transforma lágrimas en risa, duelo en danza, ruinas en ciudad, exilio en hogar. Haz eso, Señor, con cada migrante que hoy camina lejos de casa, que encuentren consuelo, que experimenten justicia, que reciban amor, que vivan restauración, que brillen con esperanza. Amén.